Sangwa karanga, sangwa karanga, sangwa karanga n'imico y'iwacu. Turasubiye kubaha ikaze mu kiganiro cyacu c'akaranga n'imico y'iwacu. Uno munsi RTV Fofe yagendeye umukurambere Torobeka Joseph. Turakora mu kugira Torobeka Joseph. Muraho, muraho, amahoro. Yego, turashima. Tutarande ko twumviriza, Torobeka Joseph ninde? Jewe nitwa Turabeka Joseph nk'uko ubivuze, nkaba mfise uno munsi mfise imyaka 69 n'amezi 8. Navutse mu 1948. Natanguye kwiga inanga mfise imyaka 12. Ubonye ndi umumariye, mfise umugore n'abana munani n'umwuzukuru umwe. Hanyuma mu byo nkora, inanga narayivugiriza mu bantu, mu bateramye, nkanayivuza ndi muhira hajya mpejeje ibikorwa by'imuhira kugira ngo mbe ndateramye ku ziko. Ngira ngo mu ncamake icyo kama ni ukuvuga ikintu kiranga igihugu kiranga kavukire. Jewe narabonye ibihugu bitari bike twigize guhurira mu mafestivali yabereye iberere mu Budage, ni Angoulême mu Bufaransa, ni na Quebec muri Canada, Amerika ya ruguru. Ndabona ibintu biranga igihugu. Akaranga rero karanga igihugu, ikintu umuntu yavukiyemo. Igihugu cyose kiba gifise ikintu kikiranga cyerekana yuko gifise akaranga kacu: kujya kw'ingoma, kujya kw'inanga, kujya kw'amayaya. Mugabo bose nuvuga ngo ikembe ikembe, kuko n'Abanyatanzania barayivuza, n'Abanyarwanda barayivuza, n'Abazayiwa barayivuza, b'Abakongomani. Twebwe rero mu mico yacu dufise ibituranga. Umuziki wa kera, ikintu cyitwa inanga nico gicurangisho ca mbere catanguye kuba mu Burundi kuva ku mwami wa mbere Ntare Rushatsi gushika uno munsi. Rero byabaye nk'akaronda, biguma bikura. Nicyo kintu cyateramisha umwami, nicyo kintu cyatuma umuntu aja kuvugiriza umwami. Inanga niyo yashikana ibwami umuntu mu bicurangisho by'imbere, inanga n'amazina. Mugabo inanga nayo yari irengeje, kuko niyo yatuma umuntu ashika ku kirwa cy'ibwami. Iyo umwami yabuze itiro canke ababaye akagomba gusinzira, bahamagara inanga, kuko bavuze abongorera kugira ngo umwami yibogore. Ntibavuga gusinzira, bavuga kwibogora. Hama umwami amaze kwibogora rero, wa muntu agaca yomboka buhoro buhoro agasohoka, umwami akomeza asinzira abondogotwa. Hanyuma umwami rero ahejeje yibogoye, umuntu rero yariko aramuvugiriza yaca yikanga, yaca yomboka agasohoka buhoro buhoro, kuko niho havuye ako karanga karanga igihugu cyacu. Kuvuza inanga byandurutse ibwami, umuntu akavuza inanga yongorera ateramiye inka, kuko umwami wamugereranya n'inka. Ateramiye inka yavuga yongorera kugira ngo umusuma yumve agakoma inyuma y'urugo. Rero inanga ni ikintu cya kera, urumva cy'ingirakamaro Abarundi bikorako mu kuranga. Mu bicurangisho vya mbere vyatanguriye i Burundi, nico gicurangisho catanguriye kuba mu Burundi. Ubu hageze bitari, hageze amapiyano, hageze ibintu byinshi vyagiye biraza. Mugabo nsubiye inyuma gatoyi, ibicurangisho byinshi biriho, hariho n'umwironge. Ubwo mwironge uri mu ruhande rw'abungere, n'akadonongo kari mu ruhande rw'abungere, n'ikembe iri mu ruhande rw'ingenzi. Ugenda kure, ugenda uravuza ikembe kugira ngo wiruhure, nturambirwe mu nzira wikoreye nk'umuzigo ugiye nko kurobera. Mu gihe cyo kurobera, guca amafaranga cyane cyane vyandutse Buganda, kandi zaje zizanwa n'abavuye Buganda no muri Kenya, muri Tanzania. Niho rero amakembe yaje yanduruka ku bantu b'ingenzi bagenda baravuza bagenda. Ariko inanga ni ikintu bavuza mw'ijoro, bavuza ku murango, bavuza bateramye, bavuza bahimbye amasaka, bavuza bahimbye urwagwa, bavuza babonye abashyitsi, mu kuyagira abantu. Cari ikintu rero cyo kwamana hagufi. Umuntu rero azi kuvuza inanga yaba ari umuntu ahiriwe. Nicyo gituma abantu ba kera benshi bitwarika kuyiga, ariko abo uno munsi biragoye, ntibashobora kuyiga kuko biragoye kwiga. Turashimye mutama ku muco uriko uratanga. Tumva ko umukurambere mu vy'akaranga n'imico, turagomba tukubaze ati wabitanguye ryari, ubigejeje? Jewe nakubwiye ko nabitanguye mfise imyaka 12, 62. Hanyuma nja ndaja mu bandi, ndavyiga, ndateba, ndamanuka ngaho i Bujumbura. Nayize mfise imyaka 12 hariya ruguru, yahigijwe n'umuntu yitwa Ruseheye. Mfise imyaka 12, urumva yari mfise imyaka mikeya cane. Mu nyuma ndabibandanya kuko narayikunda cane, bituma nemera naje ndamanuka ku Muzinda kuyigura, ndasubira ndaduga, ndimenyereza buhoro buhoro. Hanyuma ndateba ndashika n'i Bujumbura. Nshitse n'i Bujumbura rero naciye nkora ubundi buzi. Hama sinzi umuntu yambwiye ati mu gihe c'umuperezida wa kabiri, Perezida Bagaza, Yohani Jean Batista Bagaza, yambwiye ati yashinze ubushikiranganji bw'imico kama. Nje gusaba rero akazi mu bushikiranganji bw'imico kama, ndagira ikibazo, barumva ko ntabishoboye, nje njayo. Yewe nsanga y'abandi twahuriyeyo bavuze ikembe, aribo Orchestre Nationale Traditionnelle itaritwa na Karanga. Hanyuma tuguma gutyo, turateba rero, turimenyereza turi hamwe, umwe avuze ikembe, uwundi akavuza umuduri, uwundi akavuza inanga. Twari babiri bavuze inanga n'amakembe abiri, ikembe zibiri n'umuduri n'idonongo. Hama ubu buhinga rero bwo kwiyumvira ati turondere ikembe soro n'inanga soro, umuduri umwe nawe nyine, hari umuduri wa basse n'umuduri wa soro. Mu nyuma rero turashimwa kuba hari 77, 78, 79, duca dutangura rero. Abazungu baje gutemberera i Burundi, barondera abantu baja mu mafestival muri Afurika, twebwe badushima, duca tuja kubwiriza i Berlin na Bonn. Ubudari bwari bukiri bubiri, niho batangura kudushima. Rero tuvuyeyo mu nyuma duca tutangura rero kugira ubundi buhinga bushasha bwo kugira ikembe yo hasi n'iyo hejuru, ariyo soro na basse. Hanyuma dutangura rero gupanga indirimbo, niho havuye zirya za Rufuku, zirya za Mariya Makurata, zirya za Umuzungu Rugereka, za Helena. Urumva duca turabipanga gutyo gushika n'uno munsi. Uno munsi rero urumva naho ndi umukukuruke, niko nibyo nkoresha. Bashatse kubera banzi ndi wa kera, barashobora kumpamagara, kandi nsanzwe ndabimenyereye, nkaja kuhagirira ibintu by'urubanza mu bukwe aho bakosha, nkaba nzi ingene bavuza inanga yo gukwa, yerekeye urwo rubanza rwo gukwa no gusaba, yerekeye ubushinga ntahe. Nkajya mu bashinga ntahe, ndaja kuvuza inanga, hama nkavuga amazina, nkavuga ibicuba, hama nkongera ya mu gutwikurura, ashobora kuvuza inanga zo gutwikurura canke ukavuga amazina nyene mu Kirundi, kumwe bavyina kera mu Kirundi, baza kubavyina iyo manzi y'amayaya atabicurangisho bakoresheje. Ndabikoresha kure, ariko mbayeho muri iki gihe, aho niho ngeze muri iyi myaka yanje nkwije 70. Wumvise 70 si mike. Yewe navuza inanga nkongera nkaririmba. Hari twari abatama babiri bavuza inanga ariko araririmba, jewe si naca mvuza ariko ndaririmba, nawe akaca avuza, kuko kuririmba uvuza basse ntibyoroshe. Nicyo gituma na Rufuku kenshi nakunda kuririmba bariko baramvugiriza, hanyuma mpejeje agaca avuza nawe. None uravye inanga yoba yakungukiye mu buzima? Inanga yaranyungukiye cyane, yaranyeretse amahanga. Naragiye muri Amerika, naragiye muri Aziya, naragiye muri Erope, twaragiye muri Libiya, turaja mu Rwanda, turaja muri Kenya, turaja mu Budage, turaja mu Butaliyano, muri Espagne, mu Bufaransa, mu Bubiligi, Luxembourg, Amsterdam, turaja muri Canada, turaja ahantu hitwa Drummondville, twirabura twenyine. Aho hantu rero hari bikomeye, kuko hari abana baraturaba bakadutinya cyane nitwe twirabura. Ngira ni ahantu hadakunda kugendera abirabure. Abandi bose twahuriyeyo, Abanyamerika, Abanyaziya, Abanyaerope, bari abantu bera, ariko twe nitwe twirabura twenyine. Icyo gihe rero twari tumeze nk'inyenyeri, turiko turagira défilé, tugenda turavuza Rwambarira Senge. Badushira hagati, bagapanga nk'aba bari 18, twebwe twagira 18, twebwe tukaba hagati na hagati, bamwe bakaba imbere, abandi inyuma. Aho nivyo rero nabonye ko ari ibintu ntari bwabone, ibintu bitangaje. Hanyuma ndubatse, igihe nagenda mu Budage bwa mbere, none nca ngira kosho ko kurondera umufasha, amasha ndamuronka. Hanyuma ndamuronse, nca nguma nkora nka ibikenewe byose bikama biva muri ka gasahara ko muri leta gatoya, urakazi. Mugabo tukabaho gutyo gushika uno munsi rero. Yego, n'ico gihe mwajabuka hanze yaba ihiganwa, mwaratahana ubushimwe, byaba bimeze gute? Yego, twaratahana ubushimwe, twararonka imidari. Urumva nk'iyo duserukiye ikindi gihugu, nko mu Bufaransa, Angoulême, twarabaye aba mbere. Twari kumwe nabo muri Guinée Conakry. Hanyuma tubaye aba mbere, duca turonka amahirwe yo gutembera Ubufaransa bwose uko bungana, tumara y'amezi 2 n'iminsi 15. Urumva aha aho ka gasahara kino kaba kabaye kararyamye gatoyi, kakisinzira, nawe ukaba urakoresha twa tundi baguhaye, udu frais de mission, agahamba tuvuge. Agahamba ko kwikora ku mufuko. Yego, turacabandanya ikiganiro cacu. Watubwiye ko ufise umuryango, none mu bana bawe nta watoranye umwuga wawe? Ye, ndafise umwana umwe. Erega biragoye, ibintu bimeze nk'ibintu kavukire. Hariho atari umuntu avuka abishaka, ashobora kubimwigisha ngo bikunde. Ni ibintu binarambira kwiga cyane, nicyo gituma abana bubu bakunda kwiga gitari. Ariko ndafise umwe yabikurikiranye bishaka, aramaze kumenya kuvuza inanga, atari cyane cyane gushika nk'uku ngenda, ubwo arazi kuvuza nawe nyine, arashobora kwikurayo, ashobora kwikurayo abonye nk'abantu, arashobora kubateramisha, kandi arakora muri cya kibanza naho arankoramo muri Orchestre Nationale Traditionnelle na Karanga. Turavye uno munsi ugwaruka, abaririmbyi b'Abarundi, tubona ko ibintu vy'ibicurangisho kama batabikoresha cane. Naho nk'umukurambere urazi akanovera, urazi akamaro kavyo, ni iki wobabwira? Jewe rero icyo ndabarusha akanovera, kuko nabumva twahuye n'abandi bo mu bindi bihugu. Muri ibyo bihugu twahuye bavuza iby'iwabo, akanovera kabo ntibagata, akanovera k'i Burundi nako. Icyo nohanura abana b'uno munsi, bo kwiga ikintu cyitwa inanga canke ikembe canke umuduri. Ivyo ni ibintu bicurangisho bishobora kubafasha, bashobora kwerekana haje nk'Umunyamerika canke Umunyaerope, akamwereka ati: "Natwe ikiwacu ni iki." Kuko nabo nyene nabo usanze bafise igicurangisho kimwe kavukire cabo cyitwa violon, natwe tuca tubereka idonongo. Urumva turafise idonongo kavukire, nabo barafise igicurangisho cabo kavukire, mugabo urumva natwe dufise icyo twirata gusumba bo. Nicyo gituma jewe ntohanura abana bubu, yaba ari cyo bazi bashoboye, boza bakanyegera, bakambaza, nkabereka ubudasa bw'igicurangisho cy'iwacu n'igicurangisho cy'iwabo. Canke hamwe woza muzungu ukamwereka gitari hajya, ntakimukoze na kimwe, nawe ucuranga gute, ntako canje barazi kuririmba, canke Africa Nova canke Steven Sogo, ntashobora kubereka ngo ndafise intuzi nanga. Icyiza yakoze ubu, yaronse ubu, yafashe ibicurangisho abivukanisha, aca afata ikembe, afata umuduri, afata n'inanga, afata n'igitari, ibyo bita mu Gifaransa fusion. Ibyo kubivukanisha rero nibyo rero mbona ko bopfuma bagira hako, kuko kugira ubumwe bw'ibicurangisho byose, natwe twagize ubumwe, natwe nitwe twatanguye kubigira kugira ngo tuvukanishe ikembe, inanga, umuduri n'idonongo n'umwirongo, bikavugira rimwe byose. Ivyo rero nivyo bigezweho. Ni ikintu umuntu agenda arungura. Abana b'ubu nabo rero, yo kwiga basi agapfuma yiga, agashiramo agacurangisho kamwe. Muganda bena ko benshi basigaye babigira ubu ubunye, benshi bashaka yagize nk'i CD imwe, aca ashaka gushiramo igicurangisho kavukire nka kimwe kugira ngo kibizamure. Icyo kintu rero urumva no kugumya umuco, kandi iyo kembe yiwe nazo bambiye ntuzi, iyo CD nazo ishoboye uburaya kubera irimo iby'ikirundi, izogurwa cyane. Ubu Steven Soko ageze kure mu Bwongereza, niwe yivugira kubera afite inanga n'igitari n'ikembe n'umwirongo. Ubu turumva ko umuco n'akaranga uno munsi tuva ko biri ku rwego rwiza canke rushimishije. Nawe nk'umukurambere, ni igiki usaba leta, abarongoye ivy'akaranga n'imico, kugira ivyo bicurangisho kama ntibizimangane? Icyo twobwira leta, turavye aho ubu abacuranzi b'Abarundi bageze, inanga ntakimaze, yaribagiwe, nta n'ushaka kuyiga kuko ntaco ayikuramo. Ni igicurangisho kigoye kwiga kandi kitagira akamaro kuko ntacyo cinjiza. Benshi bazivuza ariko barahabwa amasaka. Kera nanone bakinywa itabi ryo mu zuru, bagira ngo ngenda kuvugiriza akananga, aca agucucumira agatabi, ucucuma indunduke. Urumva nta kintu vyari bimaze. Ariko turavye ibindi bihugu aho biteye mu iterambere ry'imiziki kavukire, twari dusaba ko leta nayo yogira icyo ifasha, ikibuka abacuranzi ba kera kugira ngo nabo bagire icyo bashigikirwako. Nk'umuntu aba aravugije inanga ikaba ivuzwa ku iradiyo imyaka n'imyaka, mugabo ntagire icyo aronka, ariko umwe ayikoresha nayo iriko irinjiza, canke bakaza bakayigura bakayitwara nk'iburaya, wa wundi ntagire icyo aronka. Rero ibicurangisho kavukire leta yari ikwiye kubigarukira, nabo bakaronka icyo bita droit d'auteur, kugira ngo nabo hamwe hagize ikiboneka bikande turinde icyo twakoze. Niho n'abana buno munsi bokwijukira bya bicurangisho kavukire, kuko igituma batavyijukira, iyo uriko uracuranga ibicurangisho vyo hanze vy'igitari, urumva harimo umudiho muniniya. Na twebwe twasaba rero ko iyo leta yobyinjiramo ikabishigikira, kugira aho naho inanga kwa kuvuga wongorera byotuma umuntu nawe agira imwongerereza ingufu, bakayishiramo ijya micro gitari, nk'ijya gitari sèche. Erega n'abanyaburaya babishiramo, barabonye izo ngorane twaciyemo, baraziciyemo, kuko urabona nko kuvuza gitari ya basse ata cyuma, ata muriro kifise, ntigishobora kumvikana. N'inanga nayo ifabiritse ifashe nko muri ubwo buryo, ariko bari bakwiye kubarondera nk'ibintu by'ama sonorisateurs, nk'ibintu byo kuduza amajwi, nka kurya k'igitari sèche. Ubona kirya gitari kitari cyakura, kijya gifise ntuze micro gitari, hama gaca kiduza amajwi. N'inanga arikwiye iryo teka, nabo bakayigira nk'ubwo buhinga, kuko twaragize gukora ikembe imwe. Hari umuzungukazi yitwa Rena igeze kubidufasha mu Munyamerika, yaduhaye rimwe, yaratuzaniye micro gitari, turashira mu ikembe rimwe, turashiramo kurya nyine bagira intuze gitari. Ubu wenye turacomeka, mugabo ntibyashishikaye kuko ntaho tubikura, turi bakene. Urumva n'uwo muzungu yabidufashije nawe yarahavuye agenda, ubu namba ageze muri Congo. Ariko twasanze ari ibintu byari nkenerwa kugira ngo turabe ko twoteza imbere aho karanga. Uwofata rero, ngomba kuduga ku ijambo, uwofata iryo kembe twakoze akarirabiraho akarorero, agaca afata nk'inanga twari twakoze akariraba nk'akarorero no ku muduri, n'umuduri waca bashirako ijya micro cravate canke ijya magnétique, hanyuma agaca ashira ku isoko, turaronka isoko natwe nka kujya ku gitari, bagaca gati natwe tugurisha ibintu by'iwacu biranga igihugu. Abarundi bati abazungu bagiye kubivuza canke bagashishika no kuvyiga, kuko bonye ko bishobora kuduza amatwi, bati kumbe n'Abarundi baba bafise umuziki kavukire. Nk'akarorero bagira ati barafise ururimi, barafise icyo bazi, nabo barusha abandi. Nk'akarorero twageze kugenda mu aho onye muri Angoulême, tugeze ahantu Kempere, turaririmba ururimbo Momari, tururirimba mu Gifaransa, tugomba natwe ngo turirimbe bazungu batumve. Ababikira bari baratubwira ati muragotse, muramenya ibanga, ivyo ntibikora ino. Mwebwe babazanye bazi yuko muvuga Ikirundi, none bashaka icyo Kirundi batazi mukivuge bacyumve kibananire, baca bamenya ati nabo igihugu cy'Uburundi kirafise ururimi ruvuga. Kivuga batazi natwe nicyo tumaze. Nawe ugiye uvuga iminsi yose, ugenda i Burayi uvuga Igifaransa, ugenda muri Amerika uvuga Icyongereza, mugabo ntuvuge cya Kirundi cy'iwanyu, bagira ati: "Kumbe twe baretswe natwe, ntibazi kuvuga, ntibagira ubwenge." Bo iyo ucurangije ico gicurangisho, ukagicurangisha mu rurimi rw'Ikirundi, ukaruvuga mu kirimi rw'Ikirundi, nicyo gituma baduhamagaye ati natwe tuze kuraba muri ico gihugu cya Afurika nacyo ko bishobora gucurangisha umuziki ushobora kuryohera amatwi, cyangwa ushobora gutambika, cyangwa ushobora gusinziriza. Ibyo byose urumva nicyo bivuga ko ibicurangisho by'Ikirundi nabyo bikeneye kugira ngo biteze imbere. Nka hari nk'umushinga ntahe yitwa Fondation Efemido Jaba Felicien Minani. Felicien Minani. Uyo Felicien Minani twarigeze kubona aravuga ati: "Ngomba guteza imbere ibintu by'ibicurangisho kavuki." Iryo jwi yaba ryamushikira, ibyo bintu yarakwiye kucyitwararika icyo kintu, bakagira ati: "Turondere natwe ikintu cyoteza imbere ibyo bicurangisho kavukire." Je ndazi kembe bayigura ata micro guitare iriko, bakayijana i Buraya hamwe wishira kwica cuma naho, canke bagahamagara nk'abacoranze bamaze guhindisha umuziki harimo bya ya micro guitare zihinda neza kujya kwa gitari. Twebwe turi kumwe na gitari ubu turavugiriza hamwe n'ikembe, bakavuza basse, bakavuza solo na orgue n'ingoma, byose tukavugiriza hamwe. Iyo kembe bita birusha amajwi, ugasanga ni ikintu kidasanzwe. Twari bigeze ejo bundi Ngozi, Abanyengozi bose baratangate: "Sinari nzi yuko ikembe yoshobora kubwirizwa hamwe n'ibitari." Baba ari ubuhinga utabishyize mu buhinga, ubishyize mu buhinga birashoboka, tugira amahoro. Reka mu gusoza ikiganiro cacu, ntidushobora gusezera abantu bariko baradukurikirana utadushishije ko ivyo bicurangisho vyawe. Raba rero ico wodushishiriza ko ngaho muri ivyo. Nagira ngo nawushishirizemo imwe inanga bakunda, kugira ngo tubumvishe natwe nyine bashobora kuririmba inanga mu buhinga bwa none, kugira ngo uvugire hejuru nka kujya ko mu Rwanda, kuko bageze abazungu bageze kumbwira ngo: "We ntumunyarwanda, kuko mvugije ntuze mvugiye hejuru." Urumva baraza ubudasa, barazi ubudasa bw'u Rwanda n'u Burundi. Ariko na twebwe hari izo bavuza bungura. Hari Umunyamurenge nabonye avuza yongorera. Reka navuze nti nanjye reka tugerageze kuvugira hejuru, turebe ko abantu uko bobikunda. Umve bashingana, umve tugira amahoro. Jewe sintaka ndatakamba, muntunge mumburane, mwumvirize ndababwira, nukika binginga. Hariho umugabo mubu jewe yananiye, ahenga mw'ijoro akansanga imuhira aho niyiryamiye, inzara ngizo, amakofa akayaga, imisaya ikarengerwa, amaso agahishira, abana bakaniha, ahaca niho ntazi. Nukika bingingo, kuko ndyama nugaye, mbere nkugarana kare, amadirisha ndugara n'imiryango nkugara. Nukika bingingo, bukeye mu gatondo hariho uwoneretse ukugena nsigaye meze, aca ndangira umuti witwa bayigone wo kwica uwo mubu. Ihibambe kirazira, tijewe sinoroga ntabajije padiri, kandi ndi umukiriso. Nukika bingingo, uwo mugabo mubu kuko yivugira ngo yanka abasinzira, ngo agakunda abaterama, uko yanka abasahura bamwe bita babandi. Nukika bingingo, waba bizi n'abakuru bafise abanyezamu barara mu Kajaga no mu Mpuguru n'amaja mu Kinindo hafi ya Mizeviva, ngo bobo duteramana tukarara turakina, ngo bwaca mu gitondo ngo ngaheza ngasezera na nikera ndagaruka. Nukika bingingo, uwo mugabo mubu basigaye yivuga ubu we n'umusirimu, ngo yirirwa mu miduga, ngo rero abazana amapine arya amapine yashitse bagashira impande y'inzu akuzuramwo amazi, ngo nanje ariho nirirwa, ngo nikinga akazuba, ngo n'abana navyaye icyo gihe baba bakuze, umuryango ukagwira. Nukika bingingo, uwo mugabo mubu basigaye yivuga ngo hari n'abareka ibinogo biri impande y'amazu bikuzuramwo amazi, ngo nanje ariho nirirwa, ngo nikinga akazuba. Nukika bingingo. Bakunzi mu nyumva, uyu munsi ni jewe, ejo azoba ari mwebwe. Nimumfashe dukovye turwanye uwo mwansi. Kuri jewe ni umwansi, mbere ngo arandukiza n'indwara y'ibisazi imwe bita malariya n'ubukika b'ingingo. None gabashingana, ijambo ni rwanyu, muheze mwumvirize y'urugo munshiriye, ntitugire amahoro. Urupfu rwangana, yewe naragowe, ngiye baravuma uri intare ya mbere. Jewe narashengeye, ngiye gusaba umugeni batakora mu nyuma. Narashitse ndakandiza inkambira nkambira ngo none garufuku batinze kuzokuki. Jewe nzi gutema kandi nzi kurima, bampereza umuhoro, umuhoro ndawufise, bampereza isuka, isuka ndayifise. Itera mu kibira ndatema ndararika, ariko icananiye nananiwe n'igihahe, ikindi cananiye nananiwe n'umukoni. Narakubise ndarimura, utwinyo turabora twose uko ari tune, ari ubwuro ni tubiri no hepfo ni tubiri. Urumva ngendera, jewe naragowe. Imenyo inani yaharuwe n'Imana, ngiye mu biharage ndakubita ndarimura, urumva ngendera.